Hallelujah. Amasan hatpha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe. Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin peuve. Kahung din lona phat hin mang peng kate. Hatchungnung Pathen in insol vantil theng. Nangho mite ho angailutna ahoupi dinga Hatchungnung Pathen in amun theng vanlaltouna muna kona eihin sol kahi bouve. Hiche nanghon hahdaina nanei jong nanei pouve. Ahin hiche hi nagaljona diu, nangho lungmonna Hatchungnung Pathen in akoipeh chu ahi. Najo thouthou diu ahi. Ahin, hiche kah a chu napantoh jing uva, napanlah nau, napottho jing diu, galjou ding nahiuve. Gal najo diu ahi, gal najo diu ahi. Hatchungnung Pathen in nadinpi jing uve. Hahdai nathei hoa, nadai nai, nadai pouve. Hatchungnung Pathen in nadinpi jing diu ahi. Gal najo thei diu ahi. Tuni nikho a kon, ni li, ni teng le Hatchungnung Pathen in ama o ngailutna nahin vil kit diu ahi. Pung 7 teng le. Hiche hettohsah dinga insol vantil Gabriel kahi. Nangho lungmong tah in um un. Galjona nangho aume. Hatchungnung Pathen in nadinpi jing diu. Kha jong nalhadai pouve. Galjona namu diu. Keiman kasei ding cheng kasei chai tai. Hichan keima phat hung tai. Hitia le, janhia kona chu ni li in sim uva le Sunday na. Sunday. Namo, pung 7 teng le. Janhia pat na. Janhia pat na sim ding. Sunday na chu na. Sunday ni ha pung 7 teng le. Pathen in angailutna o a, eihung vil diu ahi ti chu. Ana chih u hitin. Thanom tah a ana kigong soh kei dingin Pakai min in kahin temin. Ajat jat isei uva tampi ijat isei vang uvin, asei ho jong kiti ko vangin la hung chom poi. Tun kitem jong le hung chom pon tin. Ipi le ajat pha chan. Koi hijongle Pathen houpina phat mang ding le ngai ding a kigochih dingin Pakai min in nabonchauvin kahin temme. Chan chu tante, kipa.